Ya, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Selamat datang use bani parmingguanta sadari on, ibadah siang. Naha kabar nasiam? Sonaha kabarta? Sehat, puji Tuhan. Malas uhur tene, marhitei ibadahta sadari on, andohar lambin malas uhurta dapotan pasu-pasu hita hubani Tuhan tene. Jadi dear anggo sonai ase sisei hita ma lobei ni lambungta, salam hita lobei tene. Ase semangat, ya. Selamat hari Minggu, ya. Ya, dear, malas uhur. Sada ma hita bani ibadahta, pungkah hita ma ibadahta sadari on. Sadari on ai ma model ni ibadahta, model liturgi, model C. Ase ihuthon hita ma holi na domma isiapkon bani layar. Mingguta sadari on ai ma Minggu Estomihi. Topik mingguanni ai ma Jesus Anak ni Naibata, balosi ma Ia. Tema ni GKPS ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, pataridahkon hita ma hasisironta, pasautkon hadoharon pakon hadameion i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara, maronjolan hubani hapintoron ampa hasintongan. Jadi dear, ibere hanami panorang hubanta saat teduh ase ipungkah hita ibadahta. Amen. Puji hita ma Jahowa pardear gabei, parholong atei in, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 201, ayat 1, ayat 2, pakon ni ayat 5, ase riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Pinuji ma Naibata, Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus, na dob manubuhkon hita paduahalihon, domu hubani banggal ni idop ni uhurni, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei, ase marpangarapan na manggoluh hita. Iramotkon do hita hinorhon ni gogoh ni Naibata, marhitei haporsayaon, ase das hita hu haluahon, na dob sirsir sipatalaron bani panorang parpudi. In do ihamalaskon nasiam, age pe marboru nasiam tongkin sonari, anggo porlu ibagas bagei ni parlajouan. Ase taridah ma pitah haporsayaon nasiam, na harganan marimbang omas na rasep, age domma iuji ibagas apuy, bahen puji-pujian, hasangapon ampa hamuliaon bani partalar ni Jesus Kristus. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Pinuji ma tongon Ham Naibatanami, ibagas Kristus Jesus, na dob manlayak-layakkon idop ni uhurMu bannami, gabe jumpah hanami pangarapan na manggoluh ibagas Ham. Marhataridahan ma tongon pitah ni haporsayaonnami hu Bamu, marhitei na dob ipatubuh Ham hanami paduahalihon, janah ondos ma tongon goluh sisadokah ni dokahni bannami. Marhiteihon ni in, ase roh hanami hu Bamu bani parsombahannami on. Jalo anjaha ondos Bamu ma haganupan goluh ronsi pamujionnami, das hubani patalar ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sai pasiat hita ma Tuhan Jesus hubagas uhurta, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 372, bait 1, 2, pakon ni bait 4. Sanggah mandoding bait 4 holi ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponMu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganMu pe, gati do ipabutak hanami ibagas dirinami, ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurMu bannami, ibagas Jesus Kristus sihongkop hanami. Riap ma hita mangindohon. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosaon. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhurMu do, ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonMu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na hinarosuhkonMu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosaon. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih ipapansing Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhMu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurMu. Age pasu-pasu binereMu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompaMu marhitei na melestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panlaosonnami in, idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Amin. Ham Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardosa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhon ni panobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjong Naibata, gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap ganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Malas ma uhurta, ai domma borsih humbani dosa. Dodingkon hita ma Haleluya nomor 237, bait 1 das hubani bait 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen pasal 50 bait 1 das hubani 6. Psalmen ni si Asap. Naibata, Naibata Jahowa marsahap anjaha mardilo bani tanoh on, humbani hapoltakan das hu hasundutan. Hun Sion pakpak ni hajengeson marsinalsal Naibata. Na roh ma Naibatanta anjaha seng siap Ia. Apuy na margajak-gajak do i lobeini, anjaha haba-haba na gogoh manliotisi. Idilo do langit na i babou, sonai tanoh laho manguhumi bangsani. Pahumpul ma bangku halak na huhaholongi, na mambahen parpadanan bangku marhitei galangan. Langit mambaritahon hapintoronni, ai Naibata sandiri do panguhum. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Sora ni Jesus do na mambahen sonang, jorgit janah totap torang langkahta. Dodingta humbani Haleluya nomor 342, bait 1 das hubani ayat 3. Bani ayat 3 holi ase riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do ni Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Sai lambin tambah ma holongta hubani Tuhan Naibata, Marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 337, bait 1 das hubani bait 3. Salom ma banta haganupan, bapa inang, sonai homa age na maposo. Ya, jadi sonari masuk ma hita bani penegasan warta jemaat banta bani Minggu Estomihi 11 Februari 2024. Na songon penegasan ni warta jemaat na dob idistribusihon secara elektronik hubanta melalui WA untuk warta jemaatta ibagas minggu on. Penegasan warta na parlobei ai ma untuk dakdanak tubuh. Na parlobei domma ilayak-layakhon Naibata sada niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Bapa calon sintua Freddy Sinaga, Inang Normalita boru Purba bani ari Senin 29 Januari 2024, sehat do niombah ai, sonai homa age orang tuani. Dakdanak tubuh na paduahon, domma ilayak-layakkon Naibata sada niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Bapa Sintua Jaya Simarmata, Inang boru Purba bani ari Rabu tanggal 7 Februari 2024, sehat do niombah ai, sonai homa orang tuani. Penegason warta na paduahon ai ma partonggoan pangapohon kuria. Sihol adongkononta do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Bapak Pulo Samosir, ai ma na ipamasa hita bani ari tanggal Minggu 11 Februari 2024, ai ma ari sadari on, panorangni pukul 11.30 WIB atau segera setelah ibadah taon selesai ditutup sampai holi selesai ni pelaksanaan partonggoan pangapohon ai. Ianan ai ma i ruang sekolah minggu lantai 1 i gereja taon. Domu hujai ase dihuti hita ma partonggoan pangapohon kuria ai, ase roh ma hita haganupan. Na patoluhon ai ma pasal kelas anak marguru. Songon na dob ipatugah bani warta jemaat sebelumni, bahwa kelas anak marguru akan dimulai bani bulan April tahun 2024, domu hujai hubani hita haganupan na niombahta lape angkat sidi dan harus mengikuti marguru, minimal persyaratanni ai ma usia 15 tahun. Domu hujai ase daftarhon hita ma niombahta, atau anggo adong mungkin hasomanta na lang menerima penegasan warta jemaat on, boi hita patugah, anggo misalnya adong niombahni na talup ma nian untuk menjadi atau idaftarhon menjadi kelas anak marguru. Selanjutni, Bapa Inang hita haganupan, ai ma untuk rencana jadwal kegiatan jemaat GKPS Cililitan bani semester 1 atau semester ganjil, Januari das hubani Juni 2024. Na perlu hita fokushon ai ma untuk panorang na dohor, bahwa na parlobei bani hari Rabu tanggal 14 Februari 2024, iadongkon hita do ibadah Rabu Abu i gereja taon GKPS Cililitan, masuk pukul 19 WIB. Domu hujai, ai pangindohon hanami do hasirsironta ase roh bani ibadah Rabu Abu ai. Ibadah Rabu Abu on songon na menjadi momen pertama pelaksanaan ibadah i tongah-tongah ni kuriata, khususni GKPS Cililitan, atau secara umum mungkin GKPS pun, ya. Domu hujai, ipangindohon hanami saulak nari hasirsironta untuk roh bani ibadah Rabu Abu bani tanggal 14 Februari 2024 ai, masuk pukul 19 WIB. Untuk pengertian pasal artini Rabu Abu ai banta, songon na ibasa hanami bani AB na terbit bani bulan Januari on, adong tulisan tene oleh Pendeta John Christian Saragih, M.Sc., na mangkatahon bahwa marhitei Rabu Abu ibahen do tanda, ai ma mandaiskon abu bani pardompakanta, di dahi, begitu ya. Nah, tontu gabe tanda Na totap ma on banta paboa orbuk do tong hita i lobei ni Naibata. Tapi marhitei idop ni uhur pakon holong ni Tuhan, gabe maharga do hita anjaha itobus marhitei Kristus. Halani ai, baen hita ma tanda in, gabe tanda, ase totap mangirikkon Kristus marhitei na sirsir ipabayu ampa manadingkon ganup dosa anjaha mulak hubani Naibata. Kira-kira sonai ma tulisan ringkas mengenai masalah Rabu Abu. Domu hujai, ipangindo hanami solak nari ase roh ma hita haganupan bani ibadah ai. Selanjutnya untuk rencana jadwal kegiatan jemaat berikutni ai ma bahwa bani ari Sabtu tanggal 17 Februari 2024, iadongkon do verifikasi kegiatan pakon keuangan jemaat tahun 2023, ai ma na iadongkon oleh pengurus Resort GKPS Cililitan. Selanjutnya, bahwa bani Minggu tanggal 18 Februari 2024, adongkononta do sidang atau rapat majelis jemaat GKPS Cililitan, siluk atau segera setelah selesai ibadah bani tanggal 18 Februari 2024 ai, maksud nami ibadah siang. Domu hujai on ma homa na sekaligus ontangan banta majelis jemaat ni kuriata GKPS Cililitan on, ase roh ma hita bani sidang atau rapat majelis jemaat ni kuriata bani panorang ai. Agendani ai ma untuk laporan pertanggungjawaban untuk kegiatan dan pelaksanaan anggaran bani tahun 2023, dan sekaligus untuk penegasan program kerja pakon anggaran bani tahun 2024. Selanjutni bani hari Jumat tanggal 23 Februari 2024, pungkahonta ma partonggoan gabungan atau KPI Jemaat GKPS Cililitan na parlobei. On holi penanggung jawabni ai ma Pokja Kebaktian tene. Domu hujai ase Pokja Kebaktian boi mempersiaphon haganupan na marpardomuan bani partonggoan gabungan atau KPI ai. Nah, selanjutnya ai ma bahwa pada tanggal 25 Februari 2024, adongkononta do sinode atau rapat jemaat GKPS Cililitan. Jadi hubanta kuria ni Tuhanta, ipangindo hanami on ma homa sebagai ontangan banta haganupan, bahwa bani tanggal 25 Februari 2024 ai ase roh ma hita marsinode jemaat atau rapat jemaat GKPS Cililitan tene. Untuk bulan-bulan berikutni, Maret sampai das hubani bulan Juni, boi hita basa lebih lanjut. Na palimahon ai ma tumpuan lansia, sihol ipungkah ma partumpuan ni lansia na sahali sabulan, ipamasa bani ari Sabtu tanggal 17 Februari 2024, sekalian ma ijai akan diadakan pelaksanaan bona tahun tumpuan lansia, na martugas bani pangidangion ai, domma tertera bani warta jemaatta, masuk bani pukul 9 WIB das hubani selesai, iananni ai ma i gerejata on GKPS Cililitan. Humbani Inang Naomi, sihol iadongkon do partumpuan ni Inang Naomi bani hari tanggal Sabtu, tanggal 17 Februari 2024, parmasukni ai ma pukul 13 WIB, setelah selesai partumpuan lansia na domma ibasa hanami nongkan ai tene. Domu hujai ase hubani Inang Naomi, ase roh ma bani acara partumpuan ni Inang Naomi bani panorang ai. Humbani seksi bapa ipatugahkan nami bahwa hasil rapat anggota seksi bapa tanggal 21 Januari 2024, secara ringkasanni Na parlobei ai ma bahwa laporan pertanggungjawaban pelayanan pakon keuangan tahun 2023 domma iterima anggota seksi bapa. Na paduahon bahwa program pelayanan tahun 2024 irencanahon do makrab bapa na irencanahon ia hu Lampung dengan kontribusi na iperkirahon sebesar 700.000 rupiah per orang. Domu hujai ase hita seksi bapa hita persiaphon ma na marpardomuan hujai tene. Na patoluhon iuran seksi bapa yang semula adalah 10.000 per bulan menjadi 15.000 per bulan sahalak atau setara dengan 180.000 rupiah per tahun sahalak per orang. Na paopathon ai padingat untuk pelunasan janji iman kuria bani Minggu Pesta Bapa 2023 ase ilunasi hita. Ya, domu hujai Bapa Inang perlu ipatugahkan nami sebagai bendahara ni kuriata bahwa untuk pembayaran lifta na songon na ipatugah bani minggu-minggu na dob salpu, bahwa bani minggu na salpu domma jatuh tempo untuk pembayaran yang kedua untuk pengadaan lift. Jadi domma hita bayar sekitar 165 juta rupiah. Harap do uhurta bahwa bani akhir daripada Februari lift ai domma masuk hu Indonesia dan kemungkinan sudah tiba di GKPS Cililitan. Satonggo hita Bapa Inang, sonai homa age na maposo, ase boi homa holi dob konsi das langsung bisa dipasang ya. Pekerjaan sipil domma imulai songon na idah hita. Domu hujai Bapa Inang hita haganupan na mambaen janji iman, pengadaan lift, siluah pesta bapa, sarupa do ai tene, ase mungkin hita padoras ma untuk pembayaranni. Iya. Selanjutnya ai ma PA seksi bapa ipukah bani bulan Maret 2024 secara online pakon offline. Minggu pertama dan minggu kedua offline, minggu keempat akan diadakan secara online. Dan kemudian anggo bani sada bulan adong minggu kelima ai akan diadakan kegiatan mansahapi na marpardomuan bani adat Simalungun. Na selanjutnya humbani seksi inang, dalam rangka persiapan pesta inang, iadongkon do latihan kor para seksi inang, na iadongkon bani ari Rabu tanggal 14 Februari 2024, panorangni pukul 17 das hubani 18 WIB, dalam arti dob konsi selesai on, selesai ibadah, selesai kor, akan dilanjutkan dengan ibadah Rabu Abu. Kemudian humbani seksi na maposo, bona taun na maposo GKPS Cililitan, iadongkon bani ari Sabtu tanggal 17 Februari 2024, masuk pukul 10 WIB, tempatni i Tebet Eco Park. Domu hujai, ase hubani na maposo ni kuriata, ase roh ma nasiam bani acara bona taun na maposo GKPS Cililitan ai. Janah ilanjuthon hanami humbani seksi na maposo, olahraga futsal iadongkon bani ari sadari on, Minggu tanggal 11 Februari 2024, tempatni i gudang futsal Kalimalang, imulai pukul 18 WIB. Hubani na maposo, anggo adong nasiam, adik-adik semua yang ingin untuk berlatih futsal, bisa untuk mengikuti kegiatan futsal na maposo GKPS Cililitan. Hubani anggota baru na maposo GKPS Cililitan yang belum mendaftar, dimintakan untuk mendaftar sebagai jemaat GKPS Cililitan, dapat menghubungi wakil sekretaris na maposo, Hana, dengan nomor yang sudah tertera di slide ya. Kemudian sonai homa age iuran ni bulanan ni na maposo dimintakan kepada na maposo untuk memenuhi kewajibannya membayar iuran sebesar 10.000 per bulan. Humbani seksi sekolah minggu, sermon guru sekolah minggu resort Cililitan iadongkon bani ari Senin tanggal 12 Februari 2024, masuk pukul 18 WIB, iadongkon i lantai tolu ni gereja ta on, lantai 3 GKPS Cililitan. Domu hujai hubani hasoman guru sekolah minggu kuria ta on, ase mendihuti sermon guru sekolah minggu ai. Selanjutni Bapa Inang, ibasahon hanami ma na songon tonah ni pimpinan Sinode GKPS marpardomuan bani pelaksanaan pemilihan umum bani tanggal 14 Februari 2024 na roh. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Jumpah ma panorang pesta demokrasi sahali 5 tahun bani bangsa Indonesia marhitei pemilu atau pemilihan umum tanggal 14 Februari 2024. Gabe pemilu na strategis do on halani pemilihan anggota legislatif atau pileg ipadomu pakon pemilihan presiden dan wakil presiden atau pilpres. Halani ai, partisipasi aktif ni haganup warga GKPS porlu tumang bani haganup proses pemilu on, songon na isobut bani Jeremia 29 ayat 7. Porluhon hanima ma hadoharon ni huta pambuanganku bannima, anjaha apiti hanima ma sidea i lobei ni Jahowa. Ai ibagas hadoharon ni sidea ai, dihut do hanima mardohar. Maronjolan hubani semangat perbaikan demokrasi pakon pasautkon pemilu na gok ibagas damei ampa hasintongan, ipadas hanami tonah parmahanion on. Na parlobei, pemilu ai ma parhitean laho membangun ampa memperkuat demokrasi pakon Negara Kesatuan Republik Indonesia atau NKRI, sedo pitah panorang laho memilih halak na sihol marianan bani jabatan na adong. Halani ai, ramotkon hita ma hasadaon, anjaha padaohkon pambolah-bolahan, songon na isobut bani 1 Korin 12 ayat 25, ase ulang adong parbolah-bolahan ibagas badan, tapi ase marsiurupan pagori samah pagori. Na paduahon, mampardiatei ampa marlajar humbani panorang na dob salpu mandompakkon pemilu. Sai hotop ope masa politik uang pakon politik sara. Bage do ibaen pamarentah himbauan pakon dalan ase moru in. Tapi bani situasi pakon keadaan bani masyarakat, sai adong ope tarbogei barita na masa ope in. Halani ai, iojur hanami ase haganup warga GKPS padaohkon diri pakon manlawan praktek politik uang pakon politik sara. Iojur hata ni Naibata do hita bani 2 Timotius 2 ayat 15. Haringgaskon ma patuduhkon paboa na bujur ham i lobei ni Naibata, songon sada parhorja na so tarbador, na padalankon hata hasintongan in pintor-pintor. Na patoluhon, iojur hanami do homa ase haganup warga GKPS pakon haganup warga masyarakat berpartisipasi aktif laho mangawasi proses pemilu, khusus ni tahapan pemungutan pakon perhitungan suara, ase proses pemilu mardalan torsa, jujur, ampa adil. Marhitei partisipasi aktif na sonin, gabe jumpah ma tongon hasil ni pemilu, ai ma pilihan murni masyarakat. Marhitei pengawasan na sonin ipataridahkon hita ma kehadiran pakon tanggung jawab ni gereja, na dihut mambobai demokrasi na lambin roh dearni. Nini Jeremia 9 ayat 5, marsioto-otoan do na marhuan, anjaha sahalak pe lang sihataon na sintong. Ipasomal sidea do dilahni mangkatahon ladung. Jahat do sidea, seng ra sidea mubah. Ase totap ma hita bani hasintongan ibagas na mandihuti haganup proses pemilu on. Na paopathon, hubani nasiam warga GKPS na dihut gabe calon legislatif atau caleg, ase totap ma palobeihon integritas, kapasitas, pakon sihol ni uhur laho padorashon pembangunan masyarakat, bangsa pakon negara ibagas hadoharon. Pasirsir nasiam ma persiapan na terbaik, paboa na talup do nasiam terpilih pakon iharosuhkon Tuhan. Sonai homa age sitiruon ampa sipambobai bani keluarga, kuria, masyarakat, bangsa pakon negara. Ulang ma dihut nasiam praktek politik kotor yang manipulatif. Halani totap do hita mardingat na tarsurat bani Lahoan ni Apostel 5 ayat 29, maningon balosan do diri bani Naibata ase bani jolma. Na palimahon, iojur hanami ma homa hubani haganup kuria pakon parhorja ni kuria, ase mambere diri ampa sirsir mamakeihon hak bani pemilu, sonai homa mangojur hasoman, ase mamakei hak pakon tanggung jawab bani pemilu on, ibagas na marhabiaran hubani Naibata. Pakei hita ma kesempatan pemilu on, ase haganup warga GKPS memilih na talup sipilihon. Pilih hita ma sidea na setia hubani Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945, pakon NKRI. Ulang ma pilih hita sidea na mamakei politik uang dan politik SARA. Ulang ma pilih hita calon na mamakei cara na mambaen parbolah-bolahan ampa na pasedahon hubungan sosial kemasyarakatan. Bobai anjaha ajari hita ma kuria in, ase ipake hak pilihni secara murni, bersih, jujur, pakon bertanggung jawab. Ulang ma dihut hita bani siboan barita hoaks. Palobei hita ma memilih songon na tarsurat bani 2 Musa 18 ayat 21. Tapi pindahi ma humbani haganup bangsa in dalahi na pantas maruhur, sihabiari Naibata, dalahi hatengeran ni uhur, na mangkagigihon sisip. Sonai ma tongon parmahanion on ipadas hanami. Satonggo ma hita hubani Tuhan, ase pemilu on saut mardalan ibagas na dear, parohkon hadoharon bani keluarga, bani kuria, keluarga, masyarakat ampa bangsa pakon negara, sonai homa pasirsirhon sipambobai na marhabiaran hubani Tuhan. Selamat mandalankon pemilu. Tuhan Naibata mangkasomani hita haganupan. Sonai ma Bapa Inang na songon tonah ni pimpinan Sinode GKPS hubanta haganupan kuria ni Tuhanta domu bani pelaksanaan pemilihan bani tanggal 14 Februari 2024 na laho ro. Sonai ma penegasan warta jemaat banta bani sadari on, ase riap ma hita ibagas tonggo. Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, Tuhan na isombah hanami ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih diatei tupa hu Bamu tongon Tuhan, bani haganupan silayak-layakmu bani pargoluhan nami. Ham do na mambere panorang bennami tongon Tuhan bani ari sadari on. Boi hanami das i rumahmu on, mamuji pakon pasangapkon goranmu marhitei puji-pujian na ipadas hanami. Sonai homa ambilan na sihol sitangaron nami tongon Bapa humbani juak-juakmu. Malas uhur nami tongon Tuhan. Diatei tupa do homa sombah nami hu Bamu bani haganupan pangering-erionmu bani pargoluhan nami. Pasu-pasumu na iahapkon hanami bani pargoluhan nami marsada-sada tongon Tuhan. Hajorgiton, hasehaton ni parangkulaon, ronsi haganupan Tuhan haporluan ni pargoluhan nami, na isungkuphon Ham tongon Bapa ari lepas ari. Tarima kasih ma Bapa Bamu. Bani na lang tarbilangi hanami tongon Bapa buei ni silayak-layakmu bani pargoluhan nami. Tarlobih ma in tongon Tuhan, na dob ipaluah Ham hanami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. In ma tongon Bapa na semakin isadari hanami, na mararga tumang do hanami i lobe-lobemu tongon Bapa. Tarima kasih diatei tupa ma sombah nami hu Bamu tongon Tuhan. Bani panorang on roh do hanami use hu lobe-lobemu Bapa. Na marmalas ni uhur do tongon Tuhan juak-juakmu keluarga ni hasoman nami calon sintua Freddy Sinaga, Inang Normalita boru Purba. Sonai homa age keluarga Bapak Sintua Jaya Simarmata pakon Inang boru Purba. na ilayak-layakkon Ham Bapa i tongah-tongah ni keluarga in sada niombah. Tuhan, marmalas ni uhur do sidea tongon Tuhan. Ibagas ai haganupan Bapa, roh do hanami hu lobei-lobei-Mu. Ase Ham ma tongon Bapa mamasu-masu niombah na dob ilayak-layakkon Ham bani tongah-tongah ni sidea in. Simur magodang ma tongon sidea Bapa ibagas parangkulaon, sonai homa ibagas panandaion hu Bamu. Sonai homa Bapa age orang tuani, marpasu-pasu Ham Bapa bani pargoluhan ni sidea, sonai homa age parhorjaanni. Ase marhitei in tongon Bapa, boi pagodang-godang sidea silayak-layak-Mu in i tongah-tongah ni keluarga ni sidea. Sonai homa tongon Tuhan na sihol siadongkononnami program-program ni kuria-Mu i GKPS Cililitan on, sonai homa program resort, sonai homa Bapa age program sinode. Tuhan, haganupan in iserahon hanami hu Bamu. Lang pitah horjanami in tongon Tuhan, tapi haganupan in Bapa, saut bani hamuliaon ni goran-Mu pitah do in Bapa. Halani ai bere Ham ma hapintaron gogoh hubannami haganupan tongon Tuhan. Ase boi bagi hanami panorangnami, janah bagi hanami gogohnami Bapa, ibagas haganupan program-program kerja na dob iadongkon hanami. Ase boi ma tongon Bapa pelayanannami semakin pelayanan berdampak bani jemaat-Mu, terlebih menjadi hasangapon hamuliaon bani goran-Mu. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do homa hanami bani orang tuanami na dob lansia, sonai homa inang Naomi na tading maetek. Arga do sidea Bapa i lobei-lobei-Mu tongon Tuhan. Halani ai porsaya do hanami, tetap do iramatkon Ham sidea bani pargoluhan ni sidea. Ganjang do tangan-Mu mamasu-masu sidea tongon Bapa. Iserahon hanami pargoluhan ni sidea hu lobei-lobei-Mu tongon Tuhan. Sonai homa age perekonomian ni jemaatnami Bapa. Aha pe tongon aktivitasnami Bapa ibagas memenuhi kebutuhan ekonomi ni keluarganami tongon Tuhan. Papistar Ham ma hanami, papandei Ham ma hanami tongon Tuhan. Ase boi tongon Bapa ibagas horjanami, boi ihorjahon hanami ibagas na dear, ibagas na parbinotohan na humbamu tongon Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham Bapa bani pargoluhannami, perekonomian ni keluarga ni jemaatmu. Sonai homa Bapa age jemaatmu na berulang tahun, berulang tahun pernikahan atau ulang tahun kelahiran tongon Tuhan. Na ibotoh Ham marmalas ni uhur do sidea tongon Tuhan, bani na ipaganjang Ham umur ni sidea. Ibagas haganupan in Bapa, haganupan malas ni uhur ni sidea, ipadas hanami ma hubamu ase malas ni uhur na manontong, malas ni uhur na humbamu ma in tongon Bapa, roh hubani sidea na penuh dengan rasa syukur, mensyukuri haganupan, mamilang-milangi pasu-pasu na dob ibere Ham bani pargoluhan ni sidea. Tuhan Naibata Bapanami, boan hanami do na maposonami, pemuda-pemudi, bani horja pakon parsikolahanni tongon Tuhan. Ibagas na marhorja sidea, Ham ma tongon na mambere hapistaron hubani sidea, hikmat parbinotoan na humbamu ma tongon Bapa turun hubani sidea paruhuran ni sidea. Ase boi sidea mangkorjahon horja in ibagas na dear, mangkorjahon segala usaha-usaha na ibaen sidea tongon Bapa ibagas na lebih baik. Ase marhiteihon in tongon Bapa, boi sidea lebih baik berkarya bani ari-ari ni pargoluhan ni sidea, lebih baik dan lebih baik lagi tongon Tuhan. Sonai homa age na i parsikolahan tongon Tuhan, marpasu-pasu Ham bani niombahnami haganupan na sikolah tongon Tuhan. Ase bere Ham ma homa hapistaron hikmat na humbamu, ase ibagas na gigih sidea tongon Tuhan, ibagas na marlajar untuk menuntut ilmu tongon Tuhan. Iserahon hanami sidea bani haganupan keperluan kebutuhan ni sidea Bapa, na laho pasungkuponmu do i bani panorangni be tongon Tuhan. Sonai do homa Bapa, jemaatmu na mambere banggal ni uhur. Tangkas do ibotoh Ham Bapa, sonaha paruhuran ni jemaatmu tongon Tuhan, na mambere banggal ni uhurni marhitei sibere-bere ni kuriamu tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami, tambahkon Ham ma pasu-pasu malas ni uhur hubani keluarga in tongon Tuhan. Hubani sidea marsada-sada bere Ham hajorgiton hasiaton ni parangkulaon Bapa. Ase marhiteihon in semakin ringgas sidea tongon Tuhan, ibagas marsibere-bere hubani rumahmu tongon Tuhan. Hubani jemaatnami pe tongon Tuhan na lape boi, marpasu-pasu Ham homa, Ase semakin taronjor homa uhur ni sidea tongon Tuhan, laho mambere banggal ni uhur hu kuriamu tongon Tuhan. Hanami pe tongon Tuhan na mengelola keuangan ni gereja on. Holong atemu tongon Tuhan, bere Ham ma hapistaron na humbamu, bere Ham tongon Bapa parbinotoan na humbamu, ase boi Bapa idalankon hanami ibagas biar, ibagas harosuh ni uhurmu pitah. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami do homa, na bani tanggal 14 Februari 2024 on sihol ma hanami mengadakan pemilihan umum, laho memilih presiden pakon wakil presiden, sonai homa perwakilan nami i badan legislatif, anggota dewan tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, sihol do uhur nami Bapa, ase marhorja Ham bani uhur pakon pikiran nami bei, ase boi hanami manontuhon pilihan nami Bapa. Ipilihan hanami ma tongon Tuhan na marhabiaran hu Bamu, ase boi tongon sidea mandedikasihon diri ni sidea tongon Bapa untuk kemajuan masyarakat Indonesia. Terpilih ma sidea Bapa na biar mangidah Ham, ase boi tongon semakin maju negara nami on tongon Tuhan. Hanami pe tongon Bapa pagori ni kuriamu, onjar Ham Bapa paruhuran nami, partondion nami, ase bere hanami hak pilih nami tongon Bapa bani panorangni, sebagai hanami bagian na ibere Ham i tongah-tongah ni bangsa Indonesia on tongon Bapa, sebagai penentu untuk ise holi sipilihon nami tongon Tuhan. Bapa, dao ma pamolah-molahan tongon Tuhan. Dame na humbamu ma tongon Bapa marhorja i negara nami Indonesia on tongon Tuhan. Bungkus Ham ma on Bapa ibagas dame na humbamu, ase haganupan Bapa, daoh ma haganupan pamolah-molahan, daoh ma tongon Bapa keributan. Tapi damai sejahtera na humbamu ma Bapa turun hubannami Indonesia, negara nami, negara na ipasu-pasu Ham tongon Bapa bani goluh nami. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari sihol ma hanami manjalo hatamu tongon Tuhan na ipadas ni juak-juakmu, Bapa Pendeta nami, Pendeta Dedi Roni Purba. Tuhan Naibata Bapa nami, bahen Ham ma tongon Bapa uhur pakon partondion nami terbuka untuk menerima hatamu in tongon Bapa, na manjadi bohal ni partondion nami. Ase adong bohal nami Bapa ibagas mengambil keputusan, ibagas mandalani hari-hari ni pargoluhan nami tongon Tuhan. Holong atemu, sonai homa age Bapak Pendeta nami on tongon Bapa, marpasu-pasu Ham. Hikmat parbinotoan na humbamu ma Bapa turun hubani uhur pakon partondion ni Bapak Pendeta nami on. Ase aha hata na ipadas ni tongon Bapa na bersumber humbamu ma in. Janah pasu-pasu Ham ma ia ibagas pelayanan ni, sonai homa age keluarga ni Bapa. Pasungkup-sungkup Ham haganupan Bapa aha na iporluhon ni tongon Tuhan ari lepas ari. Holong atemu tongon Tuhan. Bapa, bahat do sipangindoon nami, sielekhonon nami ibagas unduk ni uhur nami hubamu. Tangkas do iboto Ham Bapa paruhuran nami. Lang pala isobut hanami haganupan in tongon Bapa sada persada i lobe-lobemu. Bapa, on ma hanami haganupan Bapa, hadirion nami na tangkas i lobe-lobemu. Ipadas hanami ma hadirion nami pakon tonggo nami on Bapa lobe-lobemu. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo, martarima kasih hubamu. Amen. Manrogop ma hita manombah Tuhan Naibata, ase ipapansing hita marhitei darohni. Marhitei na mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 364, bait 1, 2 pakon ni bait 4. Sanggah bani bait 4 holi, ase riap ma hita jongjong. Tuhan. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amin. Sihol ma hita manjalo hata ni Naibata marhitei ambilan banta sadari on, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 345, bait 1 das hubani bait 3. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganupan paruhuran, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas hubanta haganupan. Riap ma hita mambuka Bibelta, hata ni Naibata na ondos banta sadari on, marhiteihon ni dilo-diloni, Na tarsurat ma ai humbani Markus bindu 9, ipungkah humbani ayat 2 das hubani ayat 9. Markus bindu 9 ayat 2 das hubani ayat 9, bani layarta domma sirsir tene, ase ibasahon hanami, parimbagaskon hita, ase Tonduy Napansing mambere pangarusion hubanta ganup. Marhiteihon ni judul perikopni, Marsangap Jesus i atas dolog. Dob salpu onom ari, iarahkon Jesus ma si Petrus, si Jakobus ampa si Johannes. Iboban ma sidea pulik hu atas dolog na gijang. Mubah ma rupani ididah sidea. Marlinang-linang ma pakeianni, putih sahalian. Seng dong sipanusi na boi mambahen sonai lopakni atas tanoh on. Dob ai, taridah ma bani sidea si Elias ampa si Musa marsahapi pakon Jesus. Jadi nini si Petrus ma marsahapkon Jesus, "Guru, dear ni in hita ijon, ipauli hanami ma ijon tolu sopo, sada Bamu, sada bani si Musa, anjaha sada bani si Elias." Ai seng iboto aha sihatahononni, ai mabiar tumang do sidea. Roh ma sada hombun manlinggomi sidea, anjaha tarbogei ma sada sora humbagas hombun ai, na mangkatahon, "On do Anakku haholongan ni uhurhu, tangihon ma Ia." Anjaha sanggah na mangkawas sidea inggot, ise pe lang adong ididah sidea, sobali Jesus rap pakon sidea. Jadi sanggah susur sidea hun dolog ai, ipalumba ma sidea, ase ulang ipatugah na dididah ni sidea ai bani halak, anggo seng ope puho Anak ni jolma in humbani na matei. Ai ma dasni. Horas hubanta haganupan. Shalom. Dear Bapa Inang, ondos banta bani panorang on marhiteihon ni sada topikta, Jesus Anak ni Naibata, balosi ma Ia. Jesus Anak Naibata, balosi ma Ia. Ai ma judul perikopta. Hita haganupan, sada malas ni uhur na banggal na gati ihalupahon hita sebagai manusia, ai ma ketika kita diberikan satu tanggung jawab, itu tidak kita anggap sebagai sukacita, tapi gati tanggung jawab na ipaondos hubanta gabe beban. Keterlibatan kita na ipalar Jahowa hita gabe hasomanni, ternyata on maningon ijadihon hita do sebagai malas ni uhur. Malas ni uhur do banta anggo Tuhan memake kita, ija pe posisinta. Hansi na gati ketika kita diberikan suatu kesempatan, dob ni tarluar ma humbani pamanganta, ai lang tarbahen in, ai borat tu do in. Terkadang tarluar humbani pamanganta untuk menolak setiap panggilan Tuhan, menjadi bahagian. Halani nuhur nami, mengapa dianggap sebagai sukacita on? Halani sanggah na ibagas na mangkobaskon ai hita, ijai do Naibata marhorja, mamasu-masu hita, mambere gogoh hubanta sanggah na galek hita, sanggah ijai ma homa ididah hita bagaimana kuasa Tuhan bekerja dalam diri manusia dalam melakukan misinya. Mujizat ai terjadi ketika ada penginjilan. Anggo riap do hita mangkobaskon horja ni Tuhan, ijai do terjadi mujizat ai, inang bapa. Ketika kita mau dipakai oleh Tuhan, justru di situlah kita akan mau melihat kuasa Tuhan bekerja dalam diri kita. Bukankah itu sesuatu sukacita bagi kita? Kan ai do na sihol iahapkon hita, parsaoranta rap pakon Tuhan in. Nah, Bapa Inang, masuk ma hita hubani ambilanta bani ayat na paduahon isobut, dob salpu onom ari. Berarti ini salpu onom ari hari papigahon mon? Papituhon. Apa yang dimaksudkan dob salpu onom ari? Berarti adong na terjadi 6 hari sebelum. Aha do na masa ijai? Isungkun Jesus do hape hubani susianni, nini sonon. Anggo na ibogei hanima, ise do ahu bani sidea, nini. Adong parsahapan 6 hari sebelumnya. Sihol do Jesus manangar secara langsung sejauh mana mereka mengenal Yesus. Halani anggo iparadiaton hita mulai Markus 9 ayat 1 das hubani ayat 8, sudah banyak hal yang sudah dilakukan oleh Yesus. Manambari. Aha do deba na ongga ibogei hita? Memberi mangan 5.000 halak. Mangajari. Maka Yesus bertanya hubani susianni, na ibogei hanima, ise do ahu bani sidea? Ada orang yang berkata, anggo ham, nini sidea, ai ma Johannes Pandidi do ham, nini. Adong homa na manobut ham do Elias ai, nini. Adong do homa na manobut na ibinogei nami bahasa ham adalah salah satu dari nabi ni Naibata. Tapi anggo Petrus mangkatahon, ham do Mesias ai. On ma pangakuan ni si Petrus. Maka marhiteihon ni pangakuan na sisonai ai, ibotoh Jesus ma hape sibarja do pangakuan itu apakah memang sudah sesuai dengan apa bagaimana tindakan mereka. Turah ma uhur ni Jesus mamboban tolu susian nai hu gunung, hu atas dolok. Lang isobut ijon dolok aha tene. Tapi ada yang mengatakan ini adalah Gunung Hermon, ada juga yang mengatakan Gunung Tabor, tapi lang ai sihol persoalanta. Tapi 6 hari sesudah parsahapan nongkan ai, adong pengakuan humbani muridni, ham do Mesias ai, maka iboban Jesus ma sidea naik hu atas gunung ai untuk menjawab segala pertanyaan-pertanyaan ai. Ijai ma ipahot Jesus ise do sasintongni Ia. Jadi Jesus tidak menjawab lewat jawaban. Anggo menurut sidea ise do, oh, lang ai ahu, on do ahu, on do ahu, on do, tidak. Tapi Jesus membawa mereka dengan perbuatan. Mintor ipatugah, naha do parpatugah ni Jesus hubani susianni. Ai ma na masa nongkan ai bani ayat 2 ai, mubah ma rupani ididah sidea, marlinang-linang do, pakeanni putih sahalian, sipanussi pe lang adong na boi mambahen lopakni sonai, sonai. Berarti Bayclin pun tidak mampu. Age Bayclin pemutih yang paling ini, ai pe lang, Soklin, Bayclin, aha do deba. Tidak akan mampu. Lang adong. Aha na sihol sobuton bani ayat 2 on? Dia mau mengatakan, "Akulah Allah itu." Lang adong na boi songon Ahu. Ahu dassa. Dari tahta kemuliaanku, lihatlah, Aku mau mengambil rupa menjadi seorang hamba. Ra do Ahu patorukkon diringku, Aku hadir di tengah-tengah dunia. Ai ma na ipatorang marhiteihon ni na ididah sidea berubah rupa ni Jesus, transfigurasi Yesus Kristus itu sendiri. Nah, penjelasan ni on mangkatahon lang kata-kata be. Supaya mereka tahu, Aku jugalah yang dinubuatkan humbani Perjanjian Lama, Ahu ma na sihol roh in, humbani hasangapon in, dari kemuliaan itu. Aha use na terjadi? Na paduahon na terjadi, ididah sidea ma homa adong dua halak na rap pakon Jesus. Ise ma ai? Sada si Elias, sada nari si Musa. Musa yang kita kenal ise do on? On kan pemimpin bangsa Israel do bani panorang ai. Dan Musa juga na manjalo titah ni Naibata. Maka terkesan do bani bangsa Israel Musa. Na paduahon si Elias. Elias adalah orang yang, on do na tarkatai kan? Berarti ada dua orang. Ada, anggo Musa kan mate do nini. Tapi lang diboto ija kuburanni. Elias itu yang langsung tarangkat tu surga. Ini juga mau menjelaskan kepada kita bahwa Dialah Allah yang hidup, orang yang hidup dan yang na mate ibagas Tuhan akan bersama-sama dengan Tuhan. Nah, ipatorang ma hubani sidea on, ternyata kenapa Musa yang bertemu? Karena Musa lah yang menerima hukum Tuhan. Jadi hukum ni Tuhan on ma na ipadas hubani bangsa Israel, on ma horjaon hanima sebagai juak-juakku. Maka inilah yang harus kita kerjakan sebagai umat marhiteihon ni titah Naibata. Baru mase marhiteihon ni Elia, Elia kan seorang nabi. Jadi na bani panorang ai anggo adong na sihol sipadason ni Naibata, ipadas ma ai marhite si nabi. Maka nabilah yang menjadi perpanjangan tangan Allah atau parakletos, penyambung lidah Allah, ipadas ma ai hubani bangsa. Dua orang yang berbeda idah hita bani teksta on. Nah, dob sidea ma, aha ma respon ni si Petrus? Nongkan ai domma ididah bohini, domma homa idah ni si Musa pakon si Elias. Ternyata ada respon humbani si Petrus. Ayat piga nongkan ai, inang bapa? Ayat 5. Jadi nini si Petrus ma marsahapkon, Guru, dear ni in hita ijon. Ipauli hanami ma ijon tolu sopou. Wah, itu ke. Tolu, tolu, tolu. Anggo tolu tor semangat ma sidea ai. Ijon hita adong nomor sada, adong nomor dua, adong nomor tolu. Adong ma nomor opat. Ipajongjong ma ijai tolu sopo. Sada bani, anggo ai lang iboto be. Nomor tolu ai dassa iboto. Sada bani Jesus, sada bani Musa, sada bani Elia. On ma respon ni si Petrus. Nah, idah hita. Pengakuan Petrus onom ari sebelum bahwa Yesus adalah Mesias. Ham do Mesias ai. Hape daskonsi bani ari papituhon ai berubah use. Aha nini use? Rabi, berubah menjadi guru. Baru sihol homa ia padoskon, on ma na idah hita da. Sihol ipajongjongni ma tolu sopo ijai hubani Jesus, Elias pakon Musa, dengan secara tidak langsung dia mau menyamakan kedudukan na tolu on. Gabe ipadosni use so, na tolu on hupajongjong ma hubani nasiam nini. Nah, dengan kata lain inang bapa, terkadang pengakuan kita itu lang dos bani parsahapta. Parsahapta tidak sesuai dengan pambahenanta. Panagolan, panagolan, aha pe lang nini kan. Anggo pandilota, oh panagolakku do nda. Ai ma pengakuanni. Sebagai panagolan ma, ongga do jala hita sebagai panagolan humbani tulang. Anggo pengakuan ai songon Petrus ai ma. Ham do Mesias ai. Hape ia pengakuanni sebagai Mesias, ipadosni pakon pambahenanni tidak sama enggak. Hita pe kan on tulangku do, anggo tulang on maningon ipasangap do. Hape ilobi tumang. Bagaimana pengakuan kita sekarang? Anggo berani hita mangkatahon on do keluargaku, on do saninangku, berarti humbani perbuatan juga harus kita anggap dia sebagai sanina. Ulang ge mintor posa hita, on nomor dua dua, ijai ma lah ai, nini kan. On nomor tolu, ijai ma lah on. Salpu pemilu hita na lutu, sidea monang tertawa ijai kan. Margeor ganup bani panorang on kan, marsipasang taji ni be ma ganupan. Salpu ai sidea ma na jongjong, hita lalu do mansari hita holi. Tetap kita kembali kepada aktivitas kita. Tapi na ija pe ai tonggon hita ma. Nah, ada kesalahpahaman pemahaman Petrus tentang Mesias itu. Dengan kata lain, dob konsi adong uhurni pajongjong ma ijon tolu, lang pala be ham mengambil rupa menjadi manusia, lang pala be menderita Ham, ijon ma hita, ai sodap tumang do ijon nini. Itu pikiran si Petrus. Artinya dia mau terus dalam keadaan on. Ijon ma nami hita, ai songon na sodap do ijon. Kan ai 25 i kan? Dear ni in hita ijon, tidak perlu lagi turun. Lang pala menderita be. Maka dalam hal ini juga inang bapa, sekalipun kehidupan kita sudah nyaman kita rasa, jangan kita ijai terus kita. Karena parsaoran iahapkon hita pakon Tuhan, sanggah na mandoding on au huahapkon Tuhan marhorja do. Sanggah na martonggo on huahapkon Tuhan marhorja do. Makani lalap lang martonggo hita, lang marhorja-horja. Lang lalap kita, artinya kita ingin merasakan itu terus tanpa ada, ai do na kritisi ijon da. Anggo Petrus, on ma namin hapok hita, lupa ia hubani tujuan kehadiran Yesus. Anggo na sintong do hita ibadah kita yang sejati itu benar, maka itu akan terlihat dari kehidupan kita, inang bapa. Sintong do memang kita boleh menikmati ibadah itu dengan baik. Parsaoranta rap pakon Tuhan. Songon Petrus, sodap tumang ma, marlinang i torihni, idahni ma haganupan, ijon ma hita, pajongjong manjap-anjap. Ijon ma hita, lupa use ia hubani tujuan awal kedatangan Kristus untuk menyelamatkan. Dengan kata lain, gereja juga harus hadir. Sonari terbuka ma hita. Domma dong sadia ijalo hita laho tanggal 14 on? Sadia be. Au pe agak hati-hati do homa hubani pasal on. Halani au pe domma isungkun, piga nasiam i rumah pandita nini. Ai sungkun ma na son nini kan. Kadang kita bahasakan, porini pe lang ibere ham, ham do tong pilihanku nini, jadi taruhkon dapotan tong kan. Nah, sekarang bagaimana kita mau menyatakan gereja boi do tong ai lang pitah doding ge, lang pitah tonggo, tapi memang harus hadir dia. Landing ia, ai ma ni maksud bani Petrus asa ulang lalap ge, maksudnya parsaoran dasa na penting pakon Tuhan, anggo hubani jolma lang pala be. Kadang orang kan sibuk dalam ibadahnya, namun lupa dengan hal-hal yang diinginkan oleh kehadiran gereja. On ma na masa, inang bapa. Nah, maka marhite respon ni Petrus on benar atau tidak? Terkadang halani gagapta, halani malas ni uhurta, lupa hita memikirhon kepentingan orang lain. Halani sodap tupang ahapta, lang ipikirhon hita be aha na porlu bani halak. Na penting hita domma sodap ijon. Halak uhurna ma huji. Ini yang terjadi. Halani ai, dob konsi ai ipalurus Naibata ma use, Jesus ma use pemahaman na sisonai ai hubani sidea. Marhitehon ni sada na tarbogei ni sidea sada sora hun datas na mangkatahon, riap hita mangkatahon ayat 7 ai. On do Anakku, haholongan ni uhurhu, tangihon ma Ia. Ise ijon anak kesayangan ni orang tua ni hinan? Halani ra do marbeda da, au dong pangahapta ge, au lang kesayanganni, abangku do kesayanganni, adikku do kesayanganni. Adakah yang kita merasa ijon lang kesayangan? Atau kesayangan ni guru ma, anggo orang tua pe pasti ganupan isayangi. Adong do kesayangan ni guru ijon? Adong do? Atap lang adong do, lang adong do berani bapa on menjawab kesayangan ni guru. Paling bapa on orang-orang terkenal do on. Halani dua orang-orang terkenal anggo i sikolah. Sada halani pentarni, sada nari halani jungkatni, ai do nini inang. On do Anak hinaholongan ni uhurhu ni. Balosi hanima ma Ia. Apa yang mau dijelaskan? Yang pertama nongkan ai, ketika Musa dan Elias yang dianggap sebagai nabi perpanjangan tangan Allah, dan Musa ini melekat dalam hukum Taurat, maka orang-orang pada saat itu kan on do sijolomon ni sidea. Nabi, hata ni nabi. Na paduahon hata ni hukum Taurat. Maka lewat kehadiran sora na mangkatahon, on do Anak, disempurnakanlah haganupan ai, ipasada ma titah ai pakon hata ni Naibata ai hubani Kristus. Maka Kristuslah sekarang yang mau kita dengarkan. Anggo hukum Taurat, ise gak na boi mangkorjahon hukum Taurat hita on? Dong? Dong hita na boi mangkorjahon na 10 ai? Maka kita sekarang bukan hidup lagi dalam hukum Taurat, tapi sudah di dalam Makani hatahon on ma irikkon nasiam, on ma balosi nasiam. Semua sudah ada di dalam dirinya. Tanda bukti, anggo titah, kalau kita mau lihat, titah na paopatkon. Ingat ma manrobuhon ari Minggu, ai bahasa Simalungun do tene. Bahasa Indonesianya, ingat dan kuduskanlah hari Sabat. Adong hari Sabat, adong hari Minggu kan? Anggo hari Sabat kan hari Sabtu. Hukum Taurat memang mangkatahon hari Sabtu, tapi masih hita marminggu. Karena Kristus sudah menang di hari, ai do ase on ma anak na huhaholongi. Maka kita sekarang mau mengikut Kristus. Bukan berarti hukum Taurat nongkan ai lang penting ai, lang. Tapi bukan hukum Taurat lagi jalan menerima haluahon. Tapi on do anak, on ma balosi nasiam. Semua sudah ada di dalam Dia. Tidak ada lagi ketakutan. Barang ise na dob mangirikkon Jesus, ai do na jumpahan hagoluhan. Maka percaya kepada Kristus. Ai do na itekankon bani on do anak na huhaholongi. Balosi nasiam ma Ia. Karena ada perdebatan. Age hubani perjalanan penginjilan juga, ada orang yang menganggap terlalu fanatik dia dengan seorang nabi. Terlalu fanatik dia seorang rasul, au on do au, au on do au, on do au. Lang, i Kristus do hita. Kan dong terjadi, aku golongan Kepas, golongan apostel. Itu akan terjadi terus. Parbolah-bolahan ai, bahkan kita sekarang sebagai tubuh Kristus juga terkadang lebih mengkultuskan au on do au, on do au. Lupa hita, Kristuslah yang kita ikuti. Nah, halani ai pakei sobut balosi nasiam ma Ia. Ra do hita mambalosi inang bapa, dodingta nongkan ai jenges nomor piga do nongkan ai. Agak hurang-hurang iboto hita do homa nongkan ai. Dong sada bah tubu kan, balosi dilo-dilo, pindahi bah na jenges in, seng pala bolionmu ijin, porsaya tumang ham ijin. Hanya percaya kita diajak kepada, halani ai nuhur nami sada sonon. Tanda ni hita ra mambalosi, berarti lang kali-kalita be da bermain ijai. Berarti kita sudah menghilangkan, aha do gerni age nai, pikiranta. Karena kita mau mengikut Kristus. Berarti ketika Kristus sudah hidup dalam penderitaan, mau nggak kita juga hidup menderita? Ipake hita pikiranta, ih, masih pala menderita gak ni sebagai pengikut. On ma nongkan ai na masuk kali-kali ai. Kalau kita mau mengikut Dia, Dia juga menderita, namun Dia dimenangkan. Ise na mangkargahon hosahni ai do na, tapi ise na magouan hosah halani Ahu, ai do na jumpahan hagoluhan. Sonari yang mana mau kita jaga sekarang? Hosah na i tanoh on do, atau hosah na sidokahni do na iparayak hita? Maka balosi nasiam ma Ia. Sudah diperkenalkan bagi kita sejauh mana Yesus, siapa itu Yesus. Bahkan Dia juga sudah bertindak secara tidak langsung tanpa ida kita, tapi memang sudah kita rasakan bagaimana Allah itu begitu mengasihi kita. Haganup na porlu das hubani panorang on ipasirsir Naibata. Sonari ra do hita mangirikkon Ia, ra do hita mambalosi Ia. Kalau mau mendengarkan Dia, ulang songon Petrus, hanya pengakuan nongkan ai, ai do hubalosi pe Ham Tuhan, tapi anggo pas bani uhurhu. Tapi anggo lang pas, ya au ma hubalosi. Nah, ijon ma nongkan ai kita menghilangkan kepentingan kita, lang adong ijon be. Tapi Kristuslah yang paling utama. Na parpudi anggo idah hita bani ayat berikutni, ulang ma lobei parpatugah nasiam hubani pasal na masa on hubani paima ari parpuatni. Terkadang kita bertanya-tanya, mase ma ningon iponop-ponopkon tene, lang pala ipatugah-tugah. Sebenarnya ini mau menekankan kepada kita adalah jonam lobei iboto hita pasal Kristus ai. Tahu betul kita, baru pe ase mas-mas homa ipondos hita hubani hasoman na legan. Hagoluhkon hita ma Kristus ai, dob konsi ai pasti itu akan talar. Karena setelah kematian dan kebangkitan Kristus, seluruh umatnya menerima kuasa Roh Kudus yang memampukan mampargogoh hita laho mambaritahon in. Anggo lape jalo hita Kristus, sonaha pe pambaritahononta, itu hanya sebatas berita dassa ai. Halani ai ipake Tuhan ma hita haganupan, malas ni uhur ma banta, janah on do anakku haholongan ni uhurhu, tangihon ma ia. Ia ma na ibogei hita dalam setiap kehidupanta. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, ajari Ham hanami Bapa, laho totap porsaya manangihon dilo-dilomu. Untuk setia percaya atas keputusan Tuhan dalam hidup kami. Gati do hanami Bapa bungbang bani goluh nami on. Begitu sulitnya kami mengambil suatu keputusan untuk mengikut Tuhan, ketika itu tidak menguntungkan bagi kami secara manusia, ketika itu tidak menguntungkan bagi kami secara parduniaon. Halani ai Bapa, mangelek hanami hu Bamu. Kuasa na humbamu ma Bapa marhorja ibagas sahuron nami ganup, ase jonam ma hatamu on, na dob ididah hanami Ham Jesus Raja Sipaluah in. Ham ma siirikkon nami, sitangihonon nami, mambobai hanami bani hagoluhan na sadokah ni dokahni na dob pinasirsirmu bani halak na porsaya. Tuhan, pasu-pasu Ham ganup kuriamu, na boi mambogei hatamu on. Tarpasu-pasu ma sidea manangar hatamu on. Bahkan ketika sudah ada komitmen dalam diri kami untuk mengikut Tuhan, manangihon dilo-dilomu, Tonduimu ma Bapa memampukan kami untuk melakukan itu. Bapa, bani hasoman nami pe ma na sedang mengalami kelemahan tubuh, berjuang mereka untuk menerima pemulihan. Hubani Bapa Paber Simarmata na dob mulak hun rumah sakit, Sintua Lertima Saragih, Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapa Milton Aritonang, sonai age bani Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, bani Bapa Andinas Napi Sinaga, Inang Sintua Abina boru Saragih, ronsi hubani Bapa Suesdin Saragih. Lang marnaloja hanami Bapa mamboban na hinaholongan ni uhur nami on hu Bamu. Ase pasu-pasu Ham ma tambar na pinangan ni sidea. Halak na manjaga manrawat sidea pe homa paganjangkon tanganmu, mambere pangarapan na toguh, ase podas ma sidea Bapa pulih humbani sakit penyakitni. Sehat ma tongon sidea Bapa, ase rap odor hanami totap mangkorjahon parentahmu. Patariangkon na dob ipaluah Ham hanami Bapa, tubuh ma Ham ibagas uhur nami, marhitei ni ai segala parsahap pangabak nami pe gabe malas ni uhur bani hasoman. Halani ai Bapa, sehat ma na hinaholongan ni uhur nami on, margogoh ma tongon sidea. Age hubani kuriamu, na lang tarsobutkon nami bani panorangan na boi rup pakon hanami manombah Ham. Bapa, aha pe na gabe pergumulan nami bani panorang on, tangkas do in Bamu. Ronsi uhur parbagas nami, kerinduan kami. Biar Tuhan yang Maha Melihat dan Maha Tahu. Totap kami mau, Tuhan, mengandalkan Engkau dalam setiap kehidupan kami. Irikkon hanami totap langkahmu. Age hubani ganup na maposo nami, Bapa, atas kemajuan zaman sekarang ini yang semakin canggih, mangelek hanami hu Bamu, Tuhan, ase hatamu ma na mamagari sidea, padaohkon sidea humbani tahi-tahi ni sibolis, ase ulang manlembang sidea, Bapa, ase totap hot haporsayaonni mangirikkon Ham sebagai juru selamat, halani lang adong dalan sobali Ham, Bapa. Ham do dalan hagoluhan in, ase Bamu ma hanami ronsi sadokah ni dokahni. Tarpuji ma Ham, Tuhan, ibagas Jesus Kristus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Dia sanggup limpahkan segalanya. Dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Kasih setia-Mu nyata bagiku. Nikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya. Dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Kasih setia-Mu nyata bagiku. Hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya. Dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, Roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ganup bineriMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas. Diatei tupa ma Bamu, ai buei tumang do rusia pasal Ham pakon arta ni harajaonMu na ponop ope. Tapi domma ipatalar Ham in marhitei Jesus Kristus. Ai ibagas Jesus Kristus do hagogok ni hanabaitonMu marrupahon angkula, goluh pakon pangidangion ampa pangajarion na totap. Ipataridahkon Ham habayakon ni harajaonMu. Holong ma ateiMu bannami. Totap ma bere Ham bannami habotohon, hapentaran ni Tonduy Napansing, ase lambin ididah hanami hanabaitonMu ibagas Jesus Kristus, na mangkorhon hagogohon bannami, anjaha lambin bayak hanami bani arta ni harajaonMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Laho ma nasiam, baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni. Jalo ham ma pasu-pasu na humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Hubanta haganupan inang, paima pangapohon i toru latihan koor tongkin hita, ulang adong na turun lobei. Terima kasih. setiamu nyata bagiku. Hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerahnya sangat besar bagiku.